N lawm yang gaw, n mai hkai mat taw zawn re lamu ga ni, ni byin taw nga sai, lamu ga ni hkraw hten mat wa nga sai. Hkai hkai dat yang gaw, grai tsawm ai hpe gaw hkum sha, dai gaw, tsi lawm ai nga i, lami n tsawm n tsawm re hpe e sha u, dai gaw hkraw, hkrak e nga prat dai ni na ten, rai mat wa sai. Dai majaw mungkan kaw e ndai hku hku na ngu ai hpe mung anhte kam shut shara nga sai. 2008 ning na tsit-tan kaw e, masha ni malu masha kyet ai a majaw, shat n lu sha nna kawsi hpang gara hkrum ai, tang bawng 852 tan shi re ngu na sut saw na wa. Tang bawng 852 tan tsun na wa. Dai majaw, dai ni mungkan kaw e, lai wa sai 20 ning hta e, lai wa sai 20 ning hta, masha ni mu hpa hkum galaw, mungkan e nga ai masha mu tai hkum galaw sha, nga chyalu re malu masha ni hpe dung sha taw nga tim, shata kru hkam ai, nga na sawk sagawn ma ai, lai wa sai 20 ning hta, shata kru hkam. Rai timung, 2003 ning a shanhte sawk sagawn ai bai rai gaw, mungkan na masha ni mu galaw ai sha zim rai na sha dat yang, 20% hte yawng gawt rai mat na re, nga na sawk sagawn ma ai. Dai rai yang e, dai gaw 2003 ning na sawk sagawn ai lam rai. Dai ni 2011 ning a bai sawk sagawn ai lam hpe gaw, ngai ma n mu hti ai, n mu hti shi ai, lama rai gaw e, 20% ni n nang na sai. Ngu mayu gaw, ndai hku hku na ngu ai a lamik ni wa, dai ni anhte myi npu kaw e byin pru wa ai ni hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, Miwa gumsan mungdan ngu ai gaw, makam hpe manaw manat hkum pat ai, garai kata masa hte woi hkawm ai Miwa gumsan mungdan. Dai ni ning re hku hku ai zawn re ni byin wa ai, shanhte mungdan kaw wa hkyen ni manaw manat hkrat nna, dusat ni si ai zawn re ni byin mat wa ai. Jam jau ni hkrum wa shaloi, Miwa gumsan mungdan kaw ya hpa baw byin wa ta? Karai Kasang hpe nawku na hkawhkang ni hpe hpaw mat wa ya ai. Lagu na nawku ai nga ai zawn, dai hku na i tara shang nawku mat wa zawn re ni ma nga. Miwa gumsan mungdan zawn re kaw pyi naw, sawk sagawn da ai laika hku rai gaw, tang bawng 130, Miwa gumsan mungdan kaw dai ni Hkristan rai sai, nga na sawk sagawn ma ai. Nawku nga ma sai, daw jau nga ma sai. Dai rai majaw, dai ni lani mi hta ndai Japan mungdan kaw mung, kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang jai lang nna, Karai Kasang hpe nawku ai masha yawng wa de n re na re, ngu ai hpe mu mada lu, grau grau law wa de she rai na re, hpa baw majaw ta? Mungkan a kyin tut ai lam ni hpe mu mada wa magang, masha nkau mi gaw, Karai Kasang e ngu na shaga na Karai Kasang kaw sit shang ai ni nga ai zawn, Karai Kasang e hpa baw majaw ndai hpe shabyin n ta ngu nna, Karai Kasang hpe n shang manat hkra hkra rai na hkaji na ni mung nga na ma ai, Karai Kasang a mungga kaw dai hpe tsun ai. Dai rai majaw, ning rai mabyin ni byin wa, dai hta anhte gaw, "O Karai Kasang e, nang ndai shabyin ai rai sai, Karai Kasang e," ngu na yin la na, Karai Kasang kaw manoi ai hta lai na, shim ai lam gaw kaga n nga ai. Karai Kasang hpe ninghkap magang, Karai Kasang hpe tai magang, Karai Kasang gaw machyi na lam n nga ai. Ju a ntsa e lahpaw hkrat yang mung, lahpaw baw, lahpaw a ntsa ju hkrat yang mung, lahpaw baw nga hpa she rai na re. Dai rai majaw, dai ni ning rai mungkan a mabyin ni hpe anhte mu mada wa saga yang, Karai Kasang hpe grau nna manoi nna asak hkrung lu na matu, nambat lahkawng hta e n-gun la ga ngu na saw shaga mayu ai. Nambat masum hta e, nang nawn shara kaga ga hta e byin wa na ra ai, daw kaji 7 kaw re, nang nawn. Japan gumsan mungdan kaw gaw, anhte kaning daw sha rai nga i, 11 ning, 2011 ning, March 11 ya, anhte chye nga, ndai chyawm gaw, Japan gumsan mungdan kaw na, mungkan a sawk sagawn da ai kaw gaw, ndai gaw, ndai 2900 kaw na, shanhte ndai hku na sawk sagawn dat ai kaw na, nambat mali kaba htum re ngu na sawk sagawn da ma ai. 2960 ning kaw e gaw, ndai Chile mungdan kaw byin mat wa, May shata kaw byin mat wa, dai gaw kaba htum re ngu na sawk sagawn ma ai. 9.5 law ai rai malu ai. Ngut ai hpang e, 2964 ning kaw ma, 9.2 re, kalang mi, Alaska kaw e byin mat wa ai ngu hpe sawk sagawn ma ai. Sumatra hpe e kaw gaw, 2006 ning kaw 9.1 ni byin mat wa ngu hpe sawk sagawn ma ai. Japan kaw gaw, March 11 ya shani hta, 9.0 re byin ai. Bai na Russia kaw e, ma kalang mi 9.0 re byin ai. Ndai lam ni hpe shanhte sawk sagawn da ma ai. Ndai nnan nawn kaba ni wa shara shagu byin na ngu ai Chyum laika wa, dai ni anhte a myi npu kaw, dai ni hte dai ni grau grau dik tup wa lam hpe anhte mu mada nga ga ai. Mu mada nga ga ai. Moi, anhte naw kaji yang ndai ni nau n na ga, tsun nga ai. Rai timung, ya wa anhte myi npu kaw wa jahkring nang nang nawn, jahkring nang nang nawn. 1990 ning kaw e nnan nawn gade lang byin ai ngu hpe shanhte sawk sagawn ai gaw, mun 6000, mun 6612 lang byin ai ngu na anhte sawk sagawn ma ai shanhte. 1990 ning gaw, bai na 2002 ning kaw bai wa sawk sagawn ai shaloi gaw, mun 27000 jan mat sai, dai hku na sawk sagawn ai. 2003 ning, 2004 ning, 2005 ning kaw gaw, pyam ya laning mi hta mun 3 re da, nnan nawn. Nang gaw pa ni, sara na utu, hpung sara na utu sakse hkam ai. Hti Myen mung sa shaloi, wan n sa mat ai majaw, sha sha taw nga gaw, wan nye rai lu shi, grai kajawng kau nga e. Shi gaw, nan na nga yang gaw, shi ma shata masum ram nga yang gaw, n kajawng na re, ngai kam ai. Rai gaw, ngai gaw, nang gaw e, Japan du ai. July shata 9 ya shani du wa re. 9 ya shani du wa, dai du wa ai shani jan ngai hpe greeting galaw ai. Nang nang. Saw awng ai ni nta gaw ai, nang sara wa hte rau sa nga nga taw ai, ten nga ai shana hte gaw, dai hku byin ma, ngai mung loi gaw, i, dai nnan du ra nga, ngai mung loi shock byin ai, shata masum hpring ma loi gaw, ngai hkau ma, grai lang ngai, myi taw gaw ngai sawm ni ka da yu ai, ting hpang loi gaw, htu daw wu na, nna ma sai. Ngai grai lang gaw hkrum ai hku rai nga ai, ting ma ngai ma n hkrit ma sai, nang ma nga ni ma tsun nan ai, dai lahkawng ndai, ndai hku shakram hkra wa, ting mi hpa n ra ai, nga ai, ngai gaw, dai lahkawng hpa n hkrit sai ngu na i. Rai timung, Japan mungdan kaw nnan nawn wa yang, n hkrit timung, ning re nnan nawn ni hkring hkring sha byin wa gaw, Karai Kasang a mungga dik tup wa ai. Dai hpe dum nna, aw, ngai asak hkrung na, ngai Karai Kasang a matu galaw na, grau grau she aten n daw wa nga ai. Hkristu ndai mungga shadik shatup ai wa grau grau ni wa nga ai ngu hpe, ngai dum na matu re. Dai ni Japan mungdan kaw nga nga ai hpunau ni mung, nnan nawn wa yang, aw, ni wa sai, ngai dum na matu re. Myen mung de hprawng na nga yang gaw, hpang e bai sha ring, shang ting ngu n jaw da lu. Hprawng na ma, n na ma, yang gaw, mung yu gaw, dai ni, dai wa hprawng na, dai hprawng na, ngu ai hta, aw, ngai hpe shadum sai, ndai ni wa sai. Madu du wa na ni sai. Dai majaw, nnan nawn e, grau grau na law wa re ngu hpe, dum shai na matu re. Dai ni 2010 ning kaw e byin mat wa ai, January shata 12 kaw byin mat wa ai, 7.0 sha re, Haiti mungdan kaw byin mat wa ai. Jahkring sha gan byin ai, masha manu mana si. Shanhte a tsit dan kaw rai masha 200000 jan si ai ngu na, sawk sagawn da ma ai. Hta sha n-ga, 1 million homeless byin ai ngu na sawk sagawn da ma ai. Ting rai na, mungdan ni i, anhte myi npu gaw, 2010 ning, 2011 ning, daw grawp wa ma nga ai le. Hpa baw majaw ta? Karai Kasang e hpa baw majaw ndai hku byin ai ta ngu na, nhkyang manat hkra hkra na Karai Kasang hpe ninghkap na i? Sorry le. Byin na ngu na nan Karai Kasang a mungga kaw tsun da ai re majaw gaw, byin wa nga ai. Dai hpe anhte dum wa shaloi, aw, Karai Kasang, na mungga dik tup na ngu ai gaw, dik tup wa nga ai, ngu ai hpe, anhte yin la na matu, anhte dum hkrang na matu. Mungkan kaw dai ni mauhpa ni law law byin taw nga. Wow, lamu gang hkau kaw, wan hkut ni, dap zawn ai na pyen taw nga majaw, nbungli lam ni hkring mat wa ra zawn re ni, dai ni anhte aten kaw byin nga ai. 2010 ning April shata kaw byin mat wa ai, mabyin ni re. Manga ya ram, hpru ya ram, nbung ni n hkawm mat wa, Uropa mungdan ni grai jam jau mat wa, ding re zawn re ni anhte myi npu kaw byin taw nga ai mabyin ni re, mungkan a ndai kaw byin. Hkyen bum ni byawng hkrat wa, shaning hkying lam, jan pyi n hkra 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 re hkyen bum ni wa, ya dai ni pang lai de yawng hkrat taw nga sai. Sawk sagawn ai ni gara hku sawk sagawn da ma ta nga yang, dai hkyen ni yawng hkrat wa majaw, pang lai myit mabyin, pe 20 tsaw lu wa ai, nga na sawk sagawn da ma, pe 20. Dai hta dai hkyen bum ni yawng na ma pang lai de shang mat wa nna, yawng na ma ntsin tai mat wa yang gaw, pe 200 jat lu mat wa na re. Shaloi jang gaw, pang lai hkinggau hkan na myu ni gaw yawng hka kata de bai rai wa ai. Ning rai na shanhte sawk sagawn da lam ni law law hpe anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw, ning re lam ni gaw hpa baw majaw byin a ta? Karai Kasang a mungga dik tup wa ai majaw re. Hkyen bum ni pyawng ai, wan ni hkru ai, wau lamu kaw e myi hprap kashoi ai majaw, anga laga shara hkan e yawng shawk byin ma na, i hkru ma ai zawn re ni byin ai. Amyu myu anhte mabyin kaw wa hkrit na zawn re ni law law byin taw nga ai. Nbung kaba ni byin, nbung kaba ni kaboi kalat ai majaw, mawdaw ni nbung lam pyen hkawm ma wa zawn re ni hpe anhte ni, ning re lam ni gaw mungga dik tup wa lam re, mungga dik tup wa lam re. Dai ni mungkan hta ning re mungga dik tup wa lam law law anhte mu na, la ni, num ni zawn ma shangai na ra ai, Yeremi laika wa. Dai ni anhte myi npu gaw, internet gaw ya hte ngai hpaw yu yang, ngai gaw loi gaw tsun dan ga u hpaw yu wa, nau law na, n lu tsun dan mat sai. Grai she law nga, grai she law nga, grai she law nga. La ni wa num ni zawn ma shangai yu wa. Num ni la zawn e na nga mu. Ning le prat. Mungkan hpaji grai pung hpan mat wa shaloi, kaja wa shanhte tsi hpaji de lam amyu myu hku na galaw na, ding de byin mat wa wa, dai ni anhte ban kaw e mungga dik tup wa wa, n re i? Dai rai yang e, anhte gara hku sa? Karai a mungga hte laklai na, Karai a mungga hte nhtan shai na asak hkrung na lam n nga ai. Mungga dik tup wa ai hpe anhte yu mu na, aw, Madu e, ngu na, Madu hpang de grau na, sit shang na lam sha nga ai. Hpang jahtum nambat 4 hku na, nambat daw kaji 9. Nanhte hpe ap nna sat kau na marin dai, nye amying a majaw amyu baw shagu nanhte hpe n dawng n wawm na myit dai. Anhte shada da hpawng chyawm nga ai hta e pyi naw, kaja wa Yesu Hkristu hpe kamhpa ai a majaw, n dawng n wawm ai hkrum na ra ai. Hkrit taw yet na ma jang mung di hkan ya ling e. Ting re ni wa dai ni anhte myi npu gaw n byin nga ni? KCBC gaw n byin na re ai. Dai ngai, byin yang mung byin na le i, dai wa sai hpe na. Rai timung, mungkan gaw kaja wa byin taw nga. Hkristan ngu ni hpe sat na, ahkaw ahkang nan jaw nna, Hkristan ngu ai ni hpe wudang ntsa gaw jen sat kau lu wa hpe shagrau ai mungdan ni pyi dai ni nga nga ai. Ning rai mabyin ni hpe anhte mu mada lu ai. Hamas ngu ai, gala mungdan na hpoi si langai mi gaw, 2008 ning hta Hkristan ni hpe tara shang wudang gaw jen sat na ahkang mungdan nga ai. Dai hku na shanhte galaw zawn ai ni nga. Bai na, dai 2008 ning November shata 9, 19 ya shani, Hindu aswin yak nga i, dai ni gaw Hkristan ni a nta hpe hkan jahten mu, hkan jahten mu, jahten kau lu wa hpe gumhpraw jaw na. Osaka amyu gaw kaja wa byin mat wa mabyin ai. Kaja wa Hkristan ni a nta jahten lu yang gaw, gumhpraw lu ai. Shaloi jang gaw, masha law law gaw Hkristan ni a nta jahten ai. Anhte sumla hkan e mu ai, ma gun ai, num hpe e, kan kaw nan i, htawng ya, kayat ya zawn ai ni mu ai. Madu wa hpe lagaw kayat daw kau ya zawn ai ni anhte mu ai. Dai ni gaw, dai ni anhte myi npu gaw kaja wa byin taw nga ai ni re, bara yi mung di mu. Hkristan tai a majaw jam jau hkrum ai, Hkristan tai a majaw tsin-yam hkrum ai, ndai mabyin ni dai ni anhte myi npu gaw byin nga ai. 1999 ning, January shata 23 ya shani ma, Australia masha, gala mungdan, India mungdan kaw e sasana galaw ai tsi sara wun yan la, kasha ni shanhte kaw wat chyai na, kasha num kasha 14 ning rai langai mi nga ai. La kasha 12 ning Timote ngu ai langai mi nga ai, 7 ning rai Philip ngu ai langai mi nga ai. Dai la kasha lahkawng gaw kawa hte rau shanhte na Master Chief kaw sasana ginra de sha, manggang kap ai ni hpe tsi tsi ya let Yesu a lam tsun dan ai. Gade mai kaja mu hpung ni rai. Dai galaw hpe n ra ai a majaw, Hindu asun yak ni gaw, shana hkying 11 jan gaw ai, kawa ma kasha lahkawng ma, mawdaw kaw rawng nga gaw ai, mawdaw hpe pat kau nna, kalang ta de kaw wan sat kau. Dai rai yang e, kanu hte kasha gaw nta kaw nang nga ta ai. Dai na shanhte, dai makoi mayang ai lamang hpe gaw, lup sung hku kaba law ai langai mi htu da na, ka-ang kaw gaw, kawa na du u ga lai, kawa na du u tawn ai. Makau maga mi de gaw kasha Timote, makau maga mi de gaw kasha Philip a du u, du u masum dai hpe dai lup sung hku kaw jahkrat nna makoi mayang ai lamang hpe gaw, kanu, dai shaloi hpa baw shaga ta? Nye madu wa hte ma ni ndai mungdan a matu sat kau hkrum ai, ndai sat kau hkrum sai re ai majaw, ngai mung ndai mungdan kaw na n wa sai. Ndai mungdan kaw sha matut na sasana galaw na re. Manggang kap ai ni hpe e, hka shin-ya tsi tsi ya nna, Yesu a lam matut na tsun dan taw nga ai. Dai sumla hpe anhte nga ai, dai mabyin ni hpe anhte chye. 12 ning re, Esther Joy ngu ai kasha, 12 ning re num kasha hpa baw nga ai, dai shani hta, dai makoi mayang ai shani hta, nye wa hpe e, martura hku nna si hkam na shahkying shadan na majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. 12 ning re num kasha tsun ai ga ai. Dai ni nang ngai Yesu a hkye la lam hpe tsap kawp myit mu myit hkut ai lam n lu yang gaw, sumsing du n du, nang n chye. Nye wa du na kun, n du na kun, ngai n chye bai yang gaw, dai kasha dai hku tsun lu na, tsun lu na lam n nga ai. Hkrap shi wa gaw sumsing du ai ngu hpe shi chye. Dai ni shi nan mung wa hte sumsing kaw bai hkrum na ngu hpe shi chye. Karai Kasang a matu si hkam na ngu gaw, ngai Karai Kasang a matu si hkam na, ngai hpe gap san kau marit law, ngu yang, n mai byin ai. Ngai martura janmau lu na matu, Yesu a matu si hkam na, si hkam n mai ai. Dan re si hkam ai hpe gaw, Karai Kasang mahkap ai lam n nga. Yesu a lam sakse hkam nga dingngam kaw e, sat kau hkrum ai hpe gaw, martura janmau ngu ai, asak janmau ngu ai re. Chyum laika kaw yu yang asak janmau, dai gaw laksan shagrau ai. Hpung up sara ni shagu ma lu na lam n nga ai. Hpung up sara rai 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 ngu n seng ai, Yesu a matu sakse hkam nga gaw, dai Yesu a amying ningsang a majaw, sat kau hkrum ai wa rai yang gaw, dai asak janmau yu ai. Dai zawn e na shahkying shadan la ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu na 14 ning re num kasha gaw, Karai Kasang hpe shakawn ai. Dai ni nang ngai gaw, nawku hpung kaw shang lawm wa shaloi, kanu kawa shang lawm wa shaloi, wora tsun hkrum, lera tsun hkrum rai wa shaloi, mi kaw na tsun sai tu yan wa hkum shang lawm nga yang me. Kasha ni shang lawm wa loi, mi tsun hkrum wa de, mi kaw na tsun sai ma na hkum shang lawm nga yang, kadai wa galaw na ta, Karai Kasang? Kadai galaw na ta? Dai ni anhte, ngai hpe hkum hkra, nye amyu hpe hkum hkra, nye nta hpe hkum hkra, Karai Kasang hpe hkra n hkra u ai. Dai ni nang ngai asak hkrung ai gaw, Karai Kasang a, Karai Kasang. Japan mungdan gaw Karai Kasang sa da ai, Karai Kasang a matu asak hkrung ai, Karai Kasang a magam da ai, yawng hpung sara tai ga n ngu mayu ai. Magam galaw nga ai kaw e nang, Karai Kasang a arawng shapraw na, Karai Kasang a magam da ai, lakung lakap da ai sakse tai na matu hpe saw sha. Karai Kasang a matu sakse tai rai yang gaw, gara kaw mi nga nga, Karai Kasang a shagrau ai hpe hkam la na re. Dai majaw ning re mungkan gaw, Hkristan ni hpe zingri ai, law law nga wa ai ka-ang kaw nang ngai grau na, Hkristu a matu asak hkrung na saw shaga mayu ai. Mungkan hta e, Amerika mungdan, mungdan kaba ngu ai gaw, Amerika mungdan gaw i, masha 100 kaw na marai langai mi sha, Karai Kasang a Chyum laika hpe yu nna sak hkrung sa lam hpe gaw gap ai, nga na sawk sagawn da ma ai. Amerika mungdan zawn ni, 100 hta na langai mi sha re la, aw, dik tup wa nga hka, ngu na Chyum laika hpe azi yu ai. Marai langai sha, 100 kaw na langai ram sha nga ai, nga na sawk sagawn da ma ai. England mungdan kaw gaw, 12, Hkristan gaw 7 ya hkainung re, nga na, 2009 ning kaw sawk sagawn ma ai. 7 ya hkainung gaw Hkristan re nngai ngu na htam la ma ai da. Dai hta e 30 chyawm e gaw Muslim zawn re, Islam zawn re rai ma ai da. Kam ai ni gaw garai kata hpaya me rai ma ai, nga na sawk sagawn ma ai. Ding re hta na, dai ni Hkristan ni, Hkristan ni ngu nga ai kaw na pyi da, marai masum, Hkristan marai masum hpe shaga la nna, san jep dat yang, dai Hkristan marai masum kaw na marai langai mi gaw hpa baw nga na ta nga, Yesu shi mara hte shi si nu ai. Shing n rai, Yesu gaw mara lu ai wa n ngu hkra tim, Yesu hpe mara shagun ai ga shaga ai da, Hkristan marai masum hta na langai mi. Abawng jaw da nga ya tsun ai lu, nang nawn ni byin wa, jang jau ni hkrum wa, Karai Kasang e ngai darang kyu hkyi na yang me, hpa baw majaw visa n jaw ta, ya tsun visa le lu sai le. Woi, made lang nga kau sai mare mu majaw. Dai ni kadai na Hkristan, Hkristan rai nga ning len ne, Karai Kasang hpe mara shagun ai ga shaga. Yesu hpe mara shagun ai ga shaga ni, ding rai na nga ai, ngu na sha le sawk sagawn. Masum hta na langai, nang wa, ngai wa rai na kun, n rai na le. Dai gaw shanhte sawk sagawn ai gaw anhte gaw n re majaw i, dai gaw shanhte America mungdan gaw sawk sagawn ai re. Marai masum hta langai mi gaw Yesu hpe mara shagun ai ga she shaga ai. Dai ni nang ngai hpe hkye la ai Madu, du sa na aten gaw mungga kaw na nan, dai ni hte dai ni dik tup wa sai. Shi hpe shi a amying a majaw, anhte hpe n dawng n wam na ma ai. Re ai, Hkristan ni ngu na i, mung ti mu, naingan ye mung ti mu, lu mu ye mung ti mu, bada ye mung ti mu ngu ai, Hkristu a majaw Hkristan ni hpe ningmu amyu myu hte yu ai ni nga wa na ra ai. Nang Japan mungdan gaw Hkristan re ai majaw, nang hpe masha ni, ngai gaw grai nga na, yu na nang hpe mung ti ai, law law mung ti ai ni nga na ra. Naingan ye mung ti mu, Yesu hpe kam mat ai majaw, Karai kata masa ngu ai communist ni gaw, manaw mana Hkristan ni hpe n ju ma ai, n dawng n wam ma ai. Bai nang le lu hkun ye ma ni, democracy, democracy ngu dai ni anhte grai tsun ai. America mungdan kaw hpang wa ai ten hta, Karai Kasang hpe n dut n dang nawku daw jau lu na matu ngu na shanhte hpang wa ma ai. Rai timung, America mungdan kaw nan hpang daw let, hpa baw rai mat wa a ta? Masha shagu tinang ra ai hku tinang asak hkrung na, dai de rai mat wa. Karai Kasang hpe n dut n dang nawku na ngu ai de n rai mat wa, ngai ra ai hku ngai asak hkrung na. Dai majaw, kasha hpe mung kawa n mai shaga, shaga yang gaw htawng de, dai prat rai mat wa, dai jang jang. Ngai mungkan kaw jaw ai ngu ai hpa n nga ai. Ndai kaw jaw ai ngu hpe masat na madang hpa n nga ai. Tinang jaw ai, jaw dum ai gaw, tinang a matu jaw taw rai majaw, dai gaw kaja ai ngu ai prat mat wa. Na myit nang galaw mi yawng galaw, yawng galaw na matu kaja ndai jaw ai. Ding re ai prat kaw, dai ni anhte asak hkrung ai gaw, mungga dik tup wa wa n re i? Dai lam ni hpe mu ai shaloi, dai ni anhte grau nna, Karai Kasang kaw sit shang nna, Karai Kasang a mungga gaw lani hte lani grau grau dik tup wa nga ai. Nye kasha ban kaw mi n rai sa na kun? Nye kashu ban kaw mi n rai sa na kun? Nye ban kaw wa rai nga kun? Mungga hpe hkaw hpyan lu ga. Lamu de na ni, grai jang, lamu kaw na wa de na, jan kaw na, jan na shingkang de ni masha kaw hkra na matu, madin nga ai. Mai 9 hte mai 12 lapran gaw ai, hkayan rin yawng ji ngu ai madin nga ai. Karai Kasang tawn da ya ai. Dai jan na shingkang wa kalang na masha kaw hkra yang gaw, masha n dang hkam ai, Karai Kasang chye pyaw, dai madin tawn da ya ai. Lam amyu myu a majaw dai madin dai ni wa, hkayan rin yawng ji dai ni wa hten taw sai, baw taw sai. Dai majaw mungkan gaw lani hte lani grau grau na kahtet wa sai. Kahtet wa marang e, hpa baw ni byin na ta? Ni mungdan kaba nkau mi gaw kahtet hkam ai gaw, bu hpung palawng ni jwi dut taw sai. Ning re mungkan hten wa ai gaw, anhte myi ntsa gaw, myi npu gaw rai wa ai re majaw gaw, Karai Kasang a mungga dik tup wa sai. Dai hpe dum shai nna, dai ni dinghta sakse hpe anhte mu nna, Karai Kasang hpe grau na manoi ga. Japan mungdan kaw mi nga nga, America mungdan kaw mi nga nga, Myen mungdan kaw mi nga nga, gara shara shagu kaw nga ai ni yawng, Karai Kasang hpe manoi nna, sak hkrung ga, ngu na Karai a mungga hta e, n-gun jaw, saw shaga ai.